Shiga hkam jat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning, December shata 18, lamu kap shata, Kinla ta, htum ting 7 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung shiga magam dap kawn, masat yan shi media training wunkat jawng yu hpawng hpe, 2025 ning December 18 ya jahpawt shiga magam dap gawknu kaw galaw la lu sai re. Dai ni jawng yu sai jawng ma ni hpe, ginjaw shiga magam dap lit hkam, du kaba nhpang naw bu kawn, myu sha lam hta jawm shakut shaja let, anhte gaw mungdan asuya a satuk hta man tai mali hta tsap ai magam dap re, ndai jawng yu langmat gaw anhte a matu grai ahkyak ai re. Jawng yu sai jawng ma ni dai ni dai na kaw nna, ndai langmat lang let shiga bungli hpe gun hpai sa wa lu na matu hte, tinang ang ai shara ginra hte myu sha ni a ntsa sadi dung ai hte galaw ra na matu, grau kung kyang ai hku bungli galaw sa wa ga, Wunpawng mungdan hte amyu sha ni hpe manu dan ai shiga bungli hpe galaw sa wa ga ngu, jawng yu sai magam gun nnan ni hpe shatsam mungga jaw ai re. Magam dap re. Dai majaw nanhte kanau sha ni mung, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya a magam gun langai mi rai sai. Magam gun langai mi rai sai. Na a lawng ru ngu ai, shanglawt magam dap gaw ai, i tara sha ning rawng sai re. Dai majaw, myit ra ai gaw, tinang dung nta kaw na lai wa ai, shaloi na lam ni, tinang lai wa sai ten hta ai, n hkru n hkra re ai ni, n kaja ai ni, hku nna tsun shaga ai, lusha ai, masat masa ai, myit ai mang ai ni, mahkra hpe tawng kau da nna, dai ni gaw. Media training wunkat jawng hpe lai wa sai September praw 1 ya shani kawn, sharin hpang ai rai nna, sharin la lu sai ginhpan ni gaw, Jinghpaw ka htung ka lai, media theory, basic computer, video editing, camera photo video, ninggawn mung masa ndai ginhpan ni hpe sharin ya ai re. Sharin hkam la sai jawng ma yawng marai 21, sharin hkam la jawng shayu la lu sai re hte, dai ni jawng yu hpawng hta shiga magam dap a magam gun ni yawng shang lawm ai hte, galaw ngut kre la lu sai lam chye lu ai. Laksan Pangwa ginra kata hta mare up hkang salang ni hte pat jasan komiti ni kawn lata ginjun nna ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng jahkring hkring woi galaw ai re lam, lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ndai ginra ni hta gaw mi moi hte Myen asuya up hkang ai ten hta kani namhpam hpe wang lu wang lang, jai lang lusha mai ai majaw, mung sha ni kani hpe madung kan bau bungli shatai let galaw sha lai wa sai re. Ya KIO up hkang sai ru hkrang shapraw da lu ai shara mare kahtawng ni rai sai majaw, kani namhpam hpe sep kawp n hkai, n jai lang n lusha lu na matu, mung sha ni myi hpaw wa hkra, ningmu jahpaw ai lam ni, jahkring hkring woi galaw ai lam, Pangwa ginra na lit nga salang ba langai tsun ai. Ginra kata na mung sha ni kani namhpam hpe n jai lang n hkai shatut ai hte, hkamja hkra nga lu na hte, moi de galaw lai wa sai kani a malai, kaga akyu rawng mai kaja ai hkumhkrang hpe bawng ring shangun ai nai mam hkai n mai ni hpe chye hkai galaw sha wa lu na matu, asuya kawn ta tut yu lit la sa wa na re lam mung salang kaba matut tsun ai kawn chye lu ai re. Pangwa ginra kata shanglawt asuya kawn ndai zawn hkaw tsun hpawng ni jahkring hkring woi galaw ai majaw, ya ten kani namhpam hkoi sai wa lu sai re hte, mung sha ni chye na hkan sa wa sai re lam chye lu ai. Samaw ginra kaw sik kaw mashin galaw ai ra lata poi hta sindan pa n bang ai n shang lawm ai rai yang, ginra masha ni hpe ahkyak la na re lam, SNA ni tsun ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Samaw kaw dap jung da ai Hkamaya 383, 384 dap shara ni hta ya ten SNA ni bai shara wa la nga ai rai nna, December 28 kaw galaw na sik kaw mashin dap a tara n shang ai ra lata poi hta sindan pa n bang yang, mare wan nat ya na nga nna, mung sha ni hpe jahkrit shama ai lam ni galaw nga ai re lam matut sagawn chye lu ai. Ndai sik kaw mashin dap, Hkamaya 383, 384 kaw shara la nga ai sitkaw mashin dap hte SNA ni gaw shanhte jahkrat da ai shagit ni hta laja lana sawk jep ai lam galaw nga ai sha n-ga, mung sha nga ai mare hte makau grup yin hkan shani shana aten ntsam, laknak kaba ni laja lana gap shadam bang ai lam ni galaw ai majaw, ginra masha ni gaw dingyang hkrit tsang maja lasha nga nga ra ai lam sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.